Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B bolu atensaun governu atu labele rezolve problema membru PNTL na'in 17 ne'e iha tribunál. Bolu atensaun ida-ne'e liga ho Komandu Jerál PNTL ne'ebé fó sansaun disiplinár ba membru PNTL munisípiu Bobonaro na'in 17, tanba deskonfia sira halo deklarasaun kontra komandu munisípiu no veteranus. Entretantu, membru PNTL na'in 17 ne'e la satisfás ho akuzasaun husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ba iha Ministériu Públiku. Nune'e Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Deputadu Natalino dos Santos la satisfás bainhira haree membru polísia sira lori malu ba tribunál. Komandu Jerál tenke buka solusaun hodi rezolve iha instituisaun laran. Komandu ne'e kompeténsia da komandu, regras ne'e kadeia da komandu ne'e kompeténsia ba komandu sira ne'e, iha tantu iha F-FDTL mós iha polísia. Agora kona-ba na'in 17, membru na'in 17 lori kexas ba to'o iha Ministériu Públiku, ha'u seidauk hatene kazu ida-ne'e. Maibé karik iha sansaun disiplinár ne'e kompeténsia da komandu. Maibé husu ba komandu sira mós atu haree didi'ak, tetu didi'ak wainhira atu fó sansaun ka disiplinár ne'e iha kazu saida. Ne'e kazu indisiplinadu, ne'e tidak ke presiza duni tenke iha polísia, tantu iha militár, tenke iha regras militár, hanesan ne'e duni. Maibé ne'e kazu ne'e saida, mais ou menus. Kazu malu ba to'o tribunál, tanba sá maka Komandu Jerál la foti desizaun ba ida-ne'e. Tanba sá mak Komandu Jerál PNTL labele rezolve problema ne'ebé iha komandu distritál sira. Agora, se komandu polísia sira lori malu ba tribunál, ne'e presiza tenke haree tanba sá, tanba kazu saida, kazu krime ka, ou kazu indisiplinál. Se kazu indisiplinál, nia tratamentu ka, nia para rezolve, tenke rezolve tuir kadeia do komandu. Se membru sira iha munisípiu halo kontra regras ou dixiplina, i ne'e komandu, kompeténsia komandu distritál. Se karik komandu distritál la konsege rezolve, é komandu jerál. Komandu jerál, kuartél jerál polísia, liuliu komandante jerál sira tenke haree problema sira-ne'e atu rezolve. I lamenta tebes kuandu se polísia lori malu ba tribunál. Tanba sá maka akontese ida-ne'e. No komandu bainhira atu foti desizaun ruma hasoru ninia membru sira, tenke halo uluk investigasaun. Buat ne'e tenke liuhusi be investigasaun ruma. Investiga. Investiga sira-ne'e terlibat duni ka lae. Porque investigasaun, inkéritu, buat sira-ne'e, ne'e bolu dehan apuramentu das veracidades. Apuramentu das veracidades. Agora, para depois labele iha, inkeridór sira-ne'e labele iha abuzu de podér para halo penekanan, entaun tenke iha advogadu ruma ne'ebé akompaña. Buat sira-ne'e hanesan. Entretantu, membru PNTL na'in 17 ne'e kondena komandu ho abuzu podér no denúnsia kalunioza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.